Viewers ókkol, acá gorí onorá bekkún asó. Alhamdulillah, aijja 29 tarík, 29 zañrottí ói giyói Arkanor mazé. Te kessú gura gara fuain ókkole Arkanor situation bála no óileyo, tarátti kúci háñci hoóde yián idor moza lage. Ei hísabe idor kúcir hátere fuainde san saibolla bicí kúci gorér. Ei hísabe aññí uggúa mogoribor baade mogoribor nomás fori niyóre gura gara fuainde san saádde innar kessú live deháibolla hoiyaré onorare. Sai endilla fuainde keéngorí san saádde yián. Te foila cúrur mazé aññí gura fuaindóre thalar mazé aigiyói, eçé gura fuainde, fuaindór aiyé. Tarfor fuainde gultha tultha fúçaito age. Ehónor thaimor mazé maincóttu uggúa dhoóñr gorí hañcá foijjonto muckil ói giyói. Ei zekká toó kessú fuaindór kúci háñci baki asé. Dhor no siné de hañsé óte. Rati ehón dinor mazé foijjonto baáre niyóla muckil ói giyói. Eçé raitta keéngorí niyólir toó mogoribor baade hoiyóre.